Lause kiirustades ei saa kiiremini on paradoksaalne, aga ka väga tark tähelepanek. See mõte kõlab lihtsana, ent peidab endast sügavat tõde. See tähendab, et kui inimene üritab midagi teha liiga kiiresti, kaotades seejuures tähelepanu, rahu ja läbimõeldud tegutsemise, siis ta tegelikult ei jõua sihtmärgini kiiremini. Vastupidi, ta võib isegi aega kaotada. Kiirustamine on tihti seotud närvilisuse ja kannatamatusega. Kui tegutseme ülepeakaela, siis on lihtne teha vigu, mis nõuavad hiljem parandamist ja seeläbi lisaaega. Näiteks töö juures, kui üritad mingit ülesannet kiiresti valmis saada, võid tähelepanematusest midagi valesti teha ja lõpuks kulub selle töö valmimiseks ja vigade parandamiseks oluliselt rohkem aega, kui oleks kulunud rahulikult ja keskendunult töötades. Samuti kipuvad kiirustades ka tulemused jääma lohakaks ja kvaliteet kannatab. Ka igapäevaelus on seda hästi näha. Näiteks hommikul kodust välja tormates võib juhtuda, et unustad midagi olulist maha. Eksid tee peal või põhjustad endale või teistele ohtlikke olukordi. Tihti saab inimene siis aru, et kui ta oleks pisut rahulikumalt liikunud ja ette mõelnud, oleks ta jõudnud samal ajal või isegi kiiremini kohale, ilma liigse stressita. Ka vanasõna ütleb, tasa sõuad, kaugele jõuad. Just sellist mõtet kannab endas ka see lause. Kiirustades põletame oma jõu ja tähelepanu kiiremini läbi. Eksime rohkem ja pinge kasvab. Kuid saavutused ja edu ei pruugi tulla ikkagi rutem. Kui suudame hoida rahulikku meelt, säilitada fookuse ning teha asju samm korraga, on võimalus edu saavutada suurem ning töötulemus parem. Samuti tuletab see mõte meile meelde, et vahel tuleb ka oma prioriteedid üle vaadata. Kas see, kuhu me püüame kiiresti jõuda, on üldse seda väärt? Kas me üldse tahame sinna jõuda? Kiirustamine võib olla märk sellest, et me ei oska või ei taha praegust hetke hinnata, vaid tahame pidevalt juba järgmise eesmärgi juurde tormata. Aga elu pole ainult siht, vaid ka teekond on oluline. Seega, võiksime kõik aeg-ajalt endale meelde tuletada. Kiirustades ei saa kiiremini. Ainult rahu, tasakaal ja läbimõeldus viivad meid tõeliselt edasi. Rahulikult, stabiilselt, tulemusteni. Aitäh kuulamast ja järgmiste kohtumisteni!